To, te aphrangsi pherangke do-an aphan tame kero parpikpiklo. Jasemet abangke nelitum non dak kedo ke lake ilitum dak la circle office along mate ARO office alongsi kedolo. Ladak jasemet nelitum pini kevang ke pu alangli ke Sarthe Phangcho lo, alangli Sarthe Phangcho alongle kedunvek labangso Chiri 21 laso akeche kebi aso atum kacherai thip pen halabangso alamthe athepi en pensi kedamtang niphai 16 an arni dak Phelangpi krongphli along, Phelangpi parai krongphli along kachesong ahut halabangso arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi along kangni labangso Land and Revenue Department a-EM akehai Amarsing Tisso alangli kaningje tekang labangke niphai 7 arni pulote mate March 7 arni anke eviction order an tangton thengtang thailo, selam tang thailo. Halaso apot abangsi March 7 arni an abangke eviction ke Sarthe Phangcho alongle along abangke hadak kedo bor-idet lapen kacherai bor-idet alongle abangke haladak abangke eviction abangke klemvekpo lapen order abang ta theng-etlo pusi alanglitum pulo. Laso athepi ensi pini alangli Sarthe Phangcho alanglilo, alangli longle si kedunlo. Alangli helo longle hemphu. Lasi alanglitum pensi dak vangrapetsi dak circle officer pen chenglok ladak ARO Mondol SK tumi ladak nangchingvai-iklo. Alanglitum keklem kenam akrong koson sitame non abangke kedamtang apor alangli kaningje tekang. Karbi Anglong hadak ladak Phelangpi krongphli along labangso kachesong halaso armung angbong kaningje tekang haladak abangke niphai 7 arni mate March 7 arni labangso eviction klempo pu order do-etlo pu alam hala abangke ilitum abang jasemet non amat abangke ladak circle office along ta labangso athepi abangke eviction klem nangpo pu abang alam atoi ani non ata nanglelelang. Non anang nelelang pusi pini alangli dak methang chevangsi alangli isi petition pi tekanglo, High Court pen atoi hini abang council aphansi pilo, dak ladak District Court pen itum aphansi nangpahailo lapen chenglok along along ta kachedan do-an ta alangliphan longle abangke pi nangpo lapen longle pek nangpo lapen aron ri kedo atum aphan abangke tharle nangpo lapen ingsai nangpo pu pensi alangliphansi atoi hini abangke aron atang do-an pen alangliphan bisam pini arni ta hadak Karbi Anglong Autonomous Council kachari pen land belongs to Karbi Anglong Autonomous Council pu hangbong isi inherent subject, transfer subject puvoiphit sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi kamatha tong ne mane komat aphan koson nong kaphere sitame labangso alongle abangke non anta lo Sarthe Phangcho alongle hai Karbi Anglong angbong arlo dothip, Karbi arong angbong dokok nangdothip angbong sitame Karbi alongle theklor ta isi cherai bor-idet pen alangliphan longle non anta pek thekthe lapen alanglitum lamchak kachipi katekang ateng pen ta non anta paplengple halason theklonglo. Lapen anpar adunthu alam abang ta Sarthe Phangcho alongle kehai alanglitum alongle labangso non an cherai bor-i ta hala te son namlo. Lapen anpar abang ta non Karbi Anglong along non soluk soda Karbi atum non thurpak pen ning isipet labangso Karbi akhei atum arjapet pen Karbi Anglong along labangso karaikomji aphan abang pu thurpak pen reng nangji raikom nangji pen labangso Phelangpi krongphli along mate Phelangpi along labangso PGR VGR alongle along abangke eviction klempo lapen halabangso eviction keklem abang order kepilo tema sitame halabangso order kepilo abangke dak circle office abangsi isi atoi hini pilo eviction klem nangji pu sitame non anta halabangso eviction abangke ko-an koso angdeng ma halaso nangkehumri. Lasi alanglitum aphan sitame jasemet non ta circle office along keklem abang pu atum SK Mondol pen chenglok dak akehoi atum pen chenglok alangtum pen chingki chan abangsi alanglitum isi angdeng an ketanglo. Lasi laso angdeng abangke alanglitum puthot council alongsi labangso lo thupo. Dak komat ahem adon ko-ansi kedo ma, kopi pisi kenangji ma, koson ko-ansi kenangji ma, bang ko-an abang pusi kenai ma, halabangso angton details abangsi kopisi alangtum ka-prepare ma, halahai ason amung do-an abangke council aphansi puthot isi a-details abang pithupo. Lasi halaso details abang alangtum report kopi ma, alangtum le name list keklem abangphu amen pen ahem adon adon komat ahemsi don ko-an ma kedo halabangso list abang alanglitum council aphan puthot pale thusi halaso pisi eviction notice abang alanglitum pen pipo pusi pini nelitum aphan abang dak circle office pen abang labangso alamsi nelitum alam klar abang nangpidun-iklo. Lasi non jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen ARO office a-against mate dak circle officer aphan labangso eviction order kipi pen halabangso kipi pen abang dak circle office pen abang keklem nangji an angdeng an ke abang klemlo lapen keklem nangji kopima ketok kelang pen kapangrum nangji documents amen list kopima ason amung kenang isi preparation budget kopima labang abang selamlo. Laso apotsi non abang jasemet alang non jasemet abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari adak akehoi authority atum alongsi labangso arpu do-iklo eviction keklemji lapen eviction notice kepiji aphan ke. Lasi halaso abangke non tongsokot pen un-an kepra pen labangso non rat kethur pakakar-i akemang halaso abangke mekri meklang donakne pen aning cheparong nangne pen Karbi akhei atum kangchir kalang-it pen halabangso kachesong Karbi pu thurpak pen halabangso karjap apor along chesong manaknelo po lapen emang homan naknelo lapen klemvekpo pu halaso lamchak kipi ateng pen un-an kepra pen alangtum klem nangpo, jongsi klemkle pulote ladak Karbi Anglong arat ke kethurpakji aphan ke non kachesik mek dolo. Lasi halaso apor jongsi Karbi akhei atum angbong jongsi kethurpak kachesong pen jongsi kopine soluk sodak dokok pulo abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum mane Karbi Anglong atum hadak kachari council anghoi kanglitum alanglitumsi arpu chenangpo lapen lake alanglitum alongsi adailo. Lapen anpar abang ta jasemet pet non labangso Sarthe Phangcho alongle ningkan 20 bak dopo labangso longle aphan kacherai bor-i kithi bor-i non anta Karbi Anglong Autonomous Council kephlak thekthe, kangsai thekthe, kelang thekthe, kipi thekthe, halaso abang jongsi ladak nangthan thu dakoi. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi alanglitum si phlak thekthe lapen jongsi alangliphan jongsi longle voipi thekthe itum rat atum ta itum sai thek. Rat atum thurpak pen itum labangso chesong thunei kali pulote. Kali tong alanglitum si thekthelo pulote rat aphan itum thekthelo pu nangthan dakoi. Nanglitum punoi netum rat atum thurpak pen alangliphan alongle kopima kalong kapalongnei. Alangli apharman kopi alongle ma, komatsi kacherai bor-i dam labang rat thurpak pen labangke itum ingsai thuji. Lasi halaso kangsai along kopine soluk sodak dokok pore halabangke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai chenangpo halaso abangke. Lasi jasemet pet abangke pherangke do-an aphan sami itum akero parpikpiklo, labangso apor pen ladak kevang lapen Karbi Anglong atokono do-an atum ta komane bangphu komane tangka endet, komane tha bangphu kopine lason sangkok, komane bangphu komane lamthu lamdok pen kebai dokok jatkok pu, komane bangphu do pulo tangte non labangso kethur, labangso kachesong, labangso karjap ke lake komane party kali, komane song kali, komane dhorom kali, la karjap ke lake Karbi si karjap. Komane songja lo pule karjap kali, komane kejalin male keja kali, labangke Karbi atum si anuttin abangphu ta songjapo songjapi saise pu chemathasi Karbi akhei si pini labang karjap. Lasi do-an apor tome akero parpiklo lapen alangli kemang labangso non kesaru apor ta alangli non dak alo nangche-otdong pen amethang alongle dokok, methang elongri along Karbi arong dokok pen alo nangche-otdong alangli non ilitum athengno nangchepaklang arjap nangset ke labangke ningduk meme lapen jinso meme chadi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta Karbi angbong chi-unchot po kali, cheber thek chelang thek nai, chinghon thek nai. Lasi nangli mekri ta chepaklo-ikri, nangli ning chepo-ikri, nelitum kopima dak Karbi Anglong rat do-an atum abangke non dak keche kebe atum aphan, itum aphan nangchenek nangkaholo ladak kopima aron ateng keklem ke ilitum ingsai-ikji. Lasi nangli mekri chepaklo-ikri, nangli ning chepo-ikri, ilitum kopima rat det thurpak Karbi atum chepathe si non nangke party song dhorom chepathe thip pen masi Karbi akhei kesung along an ke itum arjap thip yang do-ikpo. Lasi akero parpikpiklo, lasi pu alanglitum ahin pen.